Ялсаманин чуьра стаг шен гала ахьа, цхьа хьенех кегий, цхьа маьждиг чу чоьхьа волуш ву аьлла, цхьа деана хьадис ду. ТӀаккха сахьабаш ларийна хилла боху, шайца чӀогӀа сутара хиларе терра, цо хӀун Ӏамал ю хьажийна хилла боху. Нах цхьаъ вахана хилла и волчу хьоша. Цхьа де, ши де, кхо де, хьошалла даьккхина хилла боху цо. Ша еччул а сов яьккхина Ӏамал ца карийра шена цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха иштта аьллера: «Алахь ши хӀун Ӏамал еш ву?» «هي التي رأيت». Хьуна гинарг бен дац-кх ши аьлла. Ас Аллахьца дуй бу хьуна, суна гинарг бен яцара хьан аьлча. Эм яц аьлла, дӀавуьжу, «اللهم إلا», аьлла. Ша цхьа хӀума дацахь аьлла. ДӀавуьжучу хенахь массо а бусалба нахана къинтӀера волий дӀавуьжучу хенахь цхьанна адамийн даг чохь хьагӀ яц-кх шен. «والله هي التي أدخلتك الجنة», аьлла боху. Валлахьи, и ма ю хьан ялсамани чу, ялсамани чу. «وهي التي لا يطاق». И Ӏамал а ма яц, ялуш хьаьнга-хьаьнга ялуш а ма яц. Хала а ма ду аьлла. ТӀаккха вай дикачу наха олуш хилла, салафаш дӀабахана болу, баккхий болу Ӏубадаш олуш хилла боху. Тхойл хьалха дӀабахана болу нах бац, Абу Бакр, кхиберш, вайл хьалха дукха Ӏамалш еш, хьалабойла бац цунна уьш аьлла. Амма оцу даг чохь цӀена хилар царна хьалабойла, Делан дуьхьа хилар царна. ТӀаьхьа тӀебеха табиӀинаш хьуна гича дуккха Ӏамалш йо-кх цара. Делахь сахьабаш хӀунда ца кхочуш? Церан диканаш кхечара цу чу цӀена хила дела. Хаьттинчу хенахь Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз дика ву, я МуӀавия дика ву аьлча: «لغبار معاوية في أنف رسول الله خير من عمر بن عبد العزيز وعمره كله», аьлла боху. Пайхамар йисте дӀа а хӀоьттина, МуӀавиян мер чу яхана йолчунна, иза цул дика ю аьлла, цунна дерг дахарал дика ю аьлла.